mo tautolu ʻi he Kalofiama. Tau kiʻi pasipasi houa ko eni, ko e ngaahi hiki. ʻOku ou tui ko e pō ko eni, ko e kiʻi meʻa pē ʻa mautolu fakalotofale, ʻoua te ke fuʻu tuku hake. ʻA ko eni, ʻa e ʻa e kau lau veesi lauloto, ʻoua fuʻu tuku hake. ʻA e kau lau veesi lauloto ʻi he pō ko eni, ʻoku ou tui, ka fakamālō lahi pē ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e faifekau ko eni, ʻio ko e fatongia naʻe toki ki ai he pō ko eni, ʻoku kei toki taimi pē ke ʻi heni mo tautolu he ʻaho ko eni. Pea hoko pē ko e tāpuaki, tau langa pē ʻa e puleʻanga. ʻĒmeni? Pea ʻoku ou tui te tau hao, tau ngaahi meʻaʻofa, tau hiki e lāngilangi ʻa e ʻOtua ai. Pea ʻe ngata ʻi hoko pē ko e tāpuaki he ʻaho ko eni. ʻI he foʻi kole kau tāpea, foʻi hiva pē taha, kau meʻa kātoa ki ʻolunga, ʻo kole pē ki he ngaahi houʻeiki kulupu, tukuange ngaahi meʻa kotokotoa. ʻIo, ʻoku fēfē ʻa e ngaahi meʻa he pō ko eni, ko e meʻa mahuʻinga tau fiefia ʻi he ʻEiki. Ka kī, ko e fiefia. ʻĒmeni? Hangē ko e lea ʻa e tama ʻe taha, ko e kau taha ko ia pē ia. Pau naʻe fai feinga pea ʻikai ke aʻu ho tuʻunga. Sio ki he ʻOtua. Ko e kotoa e kato ko eni. Tuku ʻetau ʻao. Ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻOtua. Ke ʻaonga ki he ngāue. Hoko ʻa e tuʻu ko eni. Ke hano lau tau ke fai pē mo nau fakamālō e ngaahi misiona kotoa pē, ʻa e tau ala kotoa pē, tau ke ka tau ala, tau hai kato, mahulu atu, tautolu fai foaki, tautolu fai ngaahi ngāue, ʻi he tuʻunga kehekehe kotoa pē, ʻoatu e fakamālō, ʻo tau ma te moto, e ka tuʻunga. ʻIo, ʻoua te mī, hangē ko e lau, vaivai nima, vaivai nima mālohi. Ko e meʻa mahuʻinga, we are family. We're building a family of God. ʻI hili atu e uma, vaivai ki ho uma. Hangē ko e lea ko ē ki, lea ko ē taha, don't leave your partner behind. Always carry. ʻA e taimi ʻoku tuku atu ai e mafasia kiate koe, falala kiate koe ʻa e tafaʻaki. Meʻa mahuʻinga tau fiefia tau ʻi heni. Meʻa ʻoku maʻu meʻa ko ē. Meʻa ʻoku maʻu meʻa ko ē. I believe tau maʻu ai e fiefia, tau ʻi heni tau langa. Puleʻanga pē taha ko e ʻEiki. ʻOatu ʻa e pē fakaloungaʻi kimoutolu, ngaahi ngāue kimoutolu, naʻa mou siʻi ngaahi ngāue. ʻIlo pē naʻa tau ngāue lahi, teʻeki ʻosi ʻetau ngāue, ʻosi ʻaupito, ʻaupito pē naʻa tau ngāue. Naʻe tuku hoʻomou taimi, ngaahi ngāue. So to make tonight possible. Tau lava ke tau maʻu e tuʻunga ʻoku kehe ange mei he Sāpate kuo ʻosi e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻi hotau fale, ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, mei he ngāue maʻu taimi kotoa pē. Let God pay you what you deserve. Tuku ke ʻaki ʻe he ʻOtua e totongi totonu ʻi hoʻo ngāue, ʻi he loto, ʻilo pē ki ho tuʻunga loto. It's about the motive. ʻOku ou tui ʻe hoko pē ia ke tāpuaki kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Tuku ke tau meʻa kātoa ki ʻolunga, tau fai mai ki he hiva ko ia, hiki ai pē tau fakafetaʻi, mau hapai koe. Tau ʻi heni, pē mo ha meʻa ai. Ha meʻa hiva. Tuku ke tau hake ki he ʻOtua ʻi he pō ko eni. Everything tonight.